Polako, ali sigurno, pregurali smo prvi deo titla. Sada idemo na drugi deo. She does something to my chemistry, and when I'm close, I'm sure she raises my temperature by 3 degrees. Čuo sam da imaš In every wish she makes, my mother listu rast. Da. and I reciprocate Ganja. dedicate to loving her. Jesam ja na istom. Na spisku si. Ja sam Daj mi 2 nedelje da se provedem sa garima, pa me onda ubij. And I don't have to ask. I know that it's gonna last eternally. Ma može. To ja. Haro. Da, rapaz. Pomalo. O, pa ne može. Listu. Da. Mislio sam da ako možda mi da daš par sati da se oprosti sa Natašom i da pogodiš u pesmu i da pogodi u srce automatski da umrem. Ma, ajde. Stan. Nasıl bir
Lenonke. Čuo sam da imaš neki spisak za odstup, pa sam mislio da me nema, sa njega. Par dana da ne opravim. Koliko? Nekoliko dana, Leonke. Udar. Ajd može! Moja mama toliko debela da kad sedne oko kuće, stvarno sedne oko kuće! Moja mama i njegova mama su išle zajedno u školu pod istim suncem! Moja, njegova... Po proplanku skakalo jagnje, radosno i veselo. U skakanju jagnje se malo poprilično zanelo. Propao sam. Neka, Darane, samo ti lagano. Kako se kaže, tako li je rastu? Baš tako. Eto, vidiš da mi je umrela krava, a ja i dalje ladan kišpricer. Ta jest da će me žena ubiti, ali... Nema veze, naću ja drugu ženu. Ovo ti je jedina krava. A ne, Darane, imadem ja još jednu. Sosu, hahahaha. A, razumem. A šta je to pena? No, ajde pratimo scenarij. Scenarija. Ovdje mi se popeo. Ko uopšte piše ove gluposti? Ajde to i razumeti možeš. A ko bi ovo gledao? Samo vi, studenti Akademije umetnosti na času intermedijalnih istraživanja. No ajde, čuo sam da imaš neki spisak za odstrel. Imam. Znaš, mislio sam ako možeš da me izbrišeš sa tog spiska. Ma može. Aj važi, vidimo se ondak. Aj zdravo. Ujebote, Flash. Ode kod mene pored. Izote kraj. Looking for romance, saw Barbara Ann, so I thought I'd take a chance with Barbara Ann. Barbara Ann, Barbara Ann, Barbara Ann, Barbara Ann, you got me rocking and a rolling, rocking and a reeling, Barbara Ann, Barbara Ann. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Yo soy un hombre sincero, de donde crece la palma. Yo soy un hombre sincero, de donde crece la palma. Y antes de morir yo quiero cantar mis versos del alma.
rosa blanca, en junio como en enero, cultivo una rosa blanca, en junio como en enero, para el amigo sincero que me da su mano franca. Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5. One, two, three, four, five. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna be a buzz like I had last week. I must stay deep, cause talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really bag you, my lord. To me, flirting is just like a sport. Anything fly, it's all good.